Jala mambaen stres hamu marpingkir, ai boha ma hutanta. Pamili do sude. Ai holan ro pangaranto antong. Marolopolop sian lapo, anggon dapotan ma hita. Ai olo antong ro pangaranto on, di lapo pajumpang, apalagi Pangkar muse, hubege amang Hombing, so na hebat do usahamuna di pangarantoan inna, ndang pola nian amang inna, alai terpaksa ma nga i Pangkar, gabe garar ma sude salapo on. Ba pe parmulakna pe nga maminjam sian pegadaian. Aha so stres. Jadi ro ma angka pamili, burju ni rohana di angka ompakna. Ai boti ba amangborum, naeng calon sintua nuaeng, naeng manjalo tohonan ma annon di Januari. Lehon ma jo sada bajumi, laos tinggalhon ma dasimi inna. Moru jo i, ro ma sude angka pamili on, parpudi nantulangna muse ma ro. Tong songon i tulangmu, tong na laho sintua on, jasmi ma tinggalhon tu tulangmu on bah inna. Terbeban ma bere on antong, ai boha ma hape nga habis sude. Sombanku ma nantulang anggo parmulakku sahali on, songon i ma jo nantulang, huusahahon pe haduan, ai holan koperhu nama nuaeng nantulang inna. Ba didok nantulangna i do antong, ba kopermi pe taho di ahu inna muse do. Jadi boi do stres angka pangaranto laho mulak, ala boha ma baenon.